Oras amanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhiti akka pikiran nami na mungkin boi pamorahok kita, mangurupi hita di jamita nanaing si patol hasota di pertangyangan songoni nang di parmingguon si ganuk minggu. Di tikion naing patol hasot nami tu hita pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita taringot tu jamita di hari minggu tanggal 10 Mei 2025, ima minggu kantate. Jala turpukta sian ulaon ni apostel bindu 10 sada ayat sada saha ro di ayat 10 walu. Amanginang duk tekas hujahahami turpuhon oma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita di pangaradiota. Na parjulu ganup tajalo hatani debata, tajaha hatani debata, na dibaritahon marhite na sinurat ni si Lukas di buku ulaon ni apostel, ingotota ma nakpe judul ni bukui ulaon ni apostel alay anggo sasitong na ipola manang unok ni bukui ima ulaon ni tondi porbadia marhite akka apostel. Ulaon ni tondi porbadia marhite akka apostel na olo. Borhat mamaritahon barita naulii alay ihutusido akka tada halongangan dohot ulaon na pinatupani tondi porbadia marhite nasida. Alani ima selalu taingot bukan soal murid-murid atau para rasul, tetapi lebih merupakan pekerjaan Roh Kudus melalui para rasul. Didok di bahasa Indonesia judulna Kisah Para Rasul, di bahasa Batak ulaonnya ke apostel, ale anggo isina inti pokok manang ipolana unok nanakin ima aposteli parhitean ni todi porbadia do na mangula di gereja akka na parjolo di tiki manang di akka huria na parjolo akka na porsea halak na porsea na parjolo na marharoan maitong sian halak Jahudi. Alai namangihut muse dang holan halak Jahudi be gabe tusude nama barita naulii, atau dengan kata lain Tuhan membukakan pintu untuk semua orang untuk melihat dan menikmati kasih karunia Tuhan, menikmati kelepasan, pembebasan, pertolongan, penebusan di dalam Tuhan. Jadi tidak eksklusif, tapi menjadi inklusif. Ima na parjulu, na paduahon molo khusus taringot tuturpuk taon, ingotot tadi pada narobi terlumobi di turpuk jami tata, sai diingot debatado bangsona, jala sai ditugu do nasida marhite akka na sinuruna nang akka panguhum nang akka raja nang akka panurirang asa mulak muse tu jati diri ni nasida hadirion ni nasida panjauon ni debata tu si Abraham hujau hohu pasu-pasu asa gabe pasu-pasu. Jadi panjauon ni bangsoi takas dutai dari perjanjian lama di padan narobi di pasu-pasu nasida toktong diramoti di patuduhon akka dalan haluaon sian akka parukilon nasida dohot si taunon nasida asa mulak muse nasida tu jalur utama manang inti pokok pemanggilan itu supaya menjadi berkat. Asa sude pertibion mananda debata marhite-hite nasida. Jadi nasida songon pitu ni portibion, pitu ni bangso na torop mananda marnida dengan bahasa ni Jehovah. Jadi ada semacam hak istimewa
eksklusif songon natadok nakin rupani tu halak Yahudi. Alai tung di padan baru nungatakas di Yohanes 3:16 ala ni holong ni rohani debata tu portibion universal terbuka alam semesta tu sinama halak parbigu dang holan halak Yahudi be na sodohot di bagasan panjawoni na merlapatan na so bangso Yahudi na so bangso Israel na diguari ditiki songon bangso akka parbigu sudi nungabe boy bongot marnida dohot mandai asi dohot holong ni roha di debata marhite sada pitu na diguari pitui ima pitu hapor seaon. Isena porsea inama namanjalo, inama namarnida, inama namananda, asi dohot holong ni roha ni debata. Isena olo paubahon roha, anggoto dii mangula do tusude, isena olo paubahon roha, isena olo diubah rohana oleh Roh Kudus itu, maka akan menikmati keselamatan itu. Jadi taida di kunjungan ni manang di perjupangan ni si Petrus dohot si Cornelius hira na keberatan aka na porsea na parjului na marharoruan sian halak Yahudi ala di hilalana sida dang ikon dohoti manang hamido alai sada alus nama cearga sian si Petrus ima dang hasudatan agogoon ni debata dang hasudatan sakap ni debata. Upikir ende na baru mau dihita bahwa tidak ada yang bisa menghalangi rencana Tuhan atas kehidupan kita, atas kehidupan siapapun. Bila Tuhan berencana menyelamatkan dalam pekerjaan Roh Kudus, melalui pekerjaan Roh Kudus, itu akan terjadi. Bila Tuhan berencana melepaskan, membebaskan, menolong, tidak ada seorang pun yang dapat menghambat kasih karunia Tuhan terhadap orang-orang percaya atau terhadap siapapun yang Tuhan ingin mencurahkan, ingin melimpahkan, ingin bekerja di dalam mereka. Dan itu tentunya satu sukacita bagi kita bahwa tidak ada yang dapat menghalangi berkat Tuhan atas kehidupan kita. Jika Tuhan sudah berkata, engkau akan menjadi terberkati, kita akan terberkati. Engkau akan menikmati sukacita, kita akan menikmati sukacita. Engkau akan menerima segala kepenuhan berkat melimpah, maka itu akan terjadi. Engkau akan selamat, diselamatkan, dilepaskan, dibebaskan, maka itu akan terjadi. Jadi alus ni Apostol Petrus imau pikir hami sada ende nem baru dihita nama cearga dang hasundatan ni manang na ise pelomo ni rohani debatala ho paluahon. Dak hasundatan manang ise manang huaso ni AHP di portibion sakap ni debata laho mangurupi laho paubahon laho mangalehon na denggan dingolu ni hita dingolu ni jolma manusia. Idu alus ni Apostol Petrus jala dipatuduhon ibana doaka pambahenan ni debata nama cebalga di bagasan Yesus Kristus mangula tondi di si Cornelius rupane dohot akka dongan na dirajuman ni nakin akan aporsia na perjului songon ka bangso parbegu naso patut dohot di arak-arakan keselamatan itu. Jadi bukan kita yang menentukan bagaimana Tuhan bekerja, bukan kita yang menetapkan bagaimana Roh Kudus bekerja, bukan kita yang memutuskan dan menetapkan harus seperti ini, harus seperti itu. Tidak. Kita tidak punya kuasa, kita tidak punya power, kita tidak punya kekuatan atau kapasitas untuk membatasi
pekerjaan Roh Kudus dan menentukan arah pekerjaan Roh Kudus itu. Tetapi Roh Kudus bekerja, Allah bekerja dalam Roh Kudus untuk mendatangkan kebaikan. Dan tiada satu orang pun yang dapat menghambat dan menghalanginya. Jadi, molo disakapi de batado paluahon jolma manusia di bagasan Yesus Kristus dangadong nabui manundati sakap ni debata. Upikir hami di mingguta kantateon amanginang ima si ende honota. Moledok dison di lehon debata hamu baon ni roha. Hamu baon ni rohai tu saluhut jolma manusia na olo tumangihon hatana. Tu sudido nakin dibuka pitu. Tu hamu baon ni roha. Jalaton di perbadia mengubah paim baru rohani jolma manusia. Perhitema ingototta dangadong naboi manundati sakap nauli nadenggan nanaing si patupaon ni debata dinguluku. Endena yang baru doon. Ala endena yang baru di minggu kantation dang ikon notasi, dang ikon rupani melodi harmoni yang baru, tetapi melainkan satu pengakuan iman, satu pengakuan kesaksian yang betul-betul menyegarkan kita, membuat iman kita menyala, membuat pengharapan kita hidup, yaitu bahwa Tuhan telah merencanakan keselamatan bagi kita dan merencanakan memberkati kita senantiasa, dan tidak ada satupun yang dapat menghalangi itu. Dan diingatkan bagi kita, jangan sesekali menjadi penghalang berkat Tuhan, karena engkau tidak akan bertahan di hadapan Tuhan, atau perbuatan seperti itu tidak akan berguna di hadapan Tuhan, karena sekali Dia berfirman, firman itu ya dan amin akan terlaksana. Jadi unang gabe si panundati hita di sakap ni debata dung di patorang apostol Paulus gabe dohot do natoropi musenak kinani na parjoloi na somanjaloi mamuji debata dung takas dia tuhina sida naso hasud data do ulaon ni debata. Ima si ingototta, ima si ende honota, atong pos marohatta mandala ningulu si ganopari. Disakapi debata do paluahok kita, mangurupi hita, mamasu-masu hita, ingot jala porsiama, tangadong nabui manundati. Alai ingototta do, diluas dotong masa akabaruk kilon. Asa marhitei lam solhot hita tuibana, lam taida sakap nauli nanaing sibahenonna tuhita. Atong borhat mahita, marbarita nauli, mamaritahon, taringot tu debata, na patuluson sakap nauli, tu ganup jolma manusia. Ima di pikiran nami ang inang anggiat boy mangurupi hita.